gua itu dibayar untuk ngebohongin telinga lu. Foley artist. Apa itu? Foley artist kayak gua itu orang-orang yang bikin sound effect untuk film atau game. Manual, layer per layer. Dan cara kita bikin sound effect itu absurd. Contoh, langkah kaki, suara gelas, pukulan, patah hati. VO, bentar. Patah tangan aja deh. Misi utamanya gua itu untuk bikin lu percaya dengan apa yang lu lihat di layar. Jadi di dunia gua yang kesannya realistis itu yang paling banyak bohongnya. Paham ya? Deh.